Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Nos ta yama ayona prohibí pa lubidá. No ku ta prohibí pa lubidá pasobra esei lo ta un realidat di tur dia. Anto nos tin invitadonan. Awe nos ta den Glenbergweg, zonder nummer. Nos tin un invitado no ofisial pero e ta ei si. E ta ei sintá aki nan ba di nos. Nos tin Jorge Sulbaran, nos tin Amerigo Todey, presidente di MFK, miembro di parlamento. Anto nos tin ex minister plenipotenciario tambe ku ta ei bek. Na Kòrsou i e ta awe akinanan kaminda 26 di òktober práktikamente e kolekshon di e 6879 firmanan a tuma lugá. Anto for di awe ta asina ki e programa ta bai tuma lugá i ta bon pa pueblo di Kòrsou sa, tur esnan ku ta skuchando Radio Mas 99.7 FM ku for di awe padilanti tur dia bo por pasa firma Akinanan tambe live. Awor aki, si bo ta riba kaya, bo no a firma ainda pa duna nos e sosten pa rechasá e sistema aktual ku nos tin awe, ku no ta funshoná, i duna nos e mandato pa bai traha riba un proyekto di lei kaminda esun ku ta goberná bo ta esun ku abo a skohe. Anto no bou di ningun sirkunstansha straño un hende ku abo no a vota p'e ta goberná bo. Awe. E tema prinsipal ta Un mihó Kòrsou ta posibel. I for di awe, awe, shete di novèmber 2013, e programa na radio yama Un mihó Kòrsou ta posibel. Anto e motibu, Jorge, Amerigo i tur esnan ku ta skucha ta pasobra nos ta den e arena di den e kuadro di lokual nos tin ku logra pa nos pais, e kuadro positivo den nos mente no ta kabe nada otro ku un mihó Kòrsou ta posibel. I nos tin ku hasi tur lokual ta na nos alkanse pa nos logra e un mihó Kòrsou ei ku ta posibel. Mi sa, awe bo a pèrdè bo trabou i a kaba banko ta bezig ta papia ku bo kon pa atendé ku e leningnan ku bo tin, bo hipotek, bo lening di bo outo. Bo por aserká niun hende pasobra no tin un man pa sostené bo na momento ku bo a pèrdè trabou. Gobièrnu nos no tin, e gobièrnu no ta yudando, no ta resolviendo problemanan dje pueblo. Konsekuensha di e pèrdidanan di trabou ta butando ku famianan den e perkanse ku nan ta bibando ta bai rekurí na otro kosnan. Nos por a wete olanan di atrako a kuminsá bira mas agresivo. Nan ta buskando kaminda tin fondo amplio. Nos por a wete el poko dia un pòmpstashon buskando lokual no tin den nos ekonomia. Pa ki motibu? Mi no ta trata di hustifiká lokual ta sosodiendo, pero e situashon kaminda 12 luna largu medidanan ta wòrdu tumá, ta buta awe ku nos tin un gobièrnu ku a tuma desishonnan deskabeyá, ta butando awe ku e pais aki hopi no ke bis'el, hopi ta kedando ketu, bo ta tende VBC bisa nada, bo ta tende Kámara di Komèrsio sali ku ningun análisis ekonómiko. Nan ta kedando ketu. Esnan ku tabata ta vosiferá durante 23 luna largu, grupito chikitu, ta ketu ora aki, pero e realidat ta ku ekonomia ta stanká. I pakiko? Pasobra abo pueblo, awe bo tin un grupo di hende ku abo no a skohe sintá ta tuma desishon. Un asiento fiá, kòrtá, ku e pòtmòni den nan man. Nan a traha un fondo hoki pa deporte den e ministerio. Niun no bisa nada. Dia ta tin 5 sèn riba diesel, 5 sèn riba gasolin pa drecha bo plenchi, pa drecha bo parke, pa drecha bo kancha deportivo, pa drecha Bo bo bario. Bario. No, tabata bon. Enkuesta sivil riba Schotte ku su desishon. Awe, shonan, nos bai un ratu pa spòtnan nobo pasobra e programa for di djawe yama Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Saludos. I asina, buelta, pueblo di Kòrsou pasa, korekto? Anto, asina ku nos tambe tin e programa djawe pa dilanti. Anto, e ex-minister di Shell Josefa, ta sintá aki den tambe. Nos tin Jorge Sulbrando bia mas, América do aki nana. Anto, nos ta bai un ratu pa spòt, anto nos ta vibra, nos ta kumpli ku nos puntonan di kontakto, anto nos ta bai den tema join. Asina mes, manera nos a kaba di anunsiá awor, por pasa firma tur dia, pero tambe durante e programa aki live. Bo ta pasa, bo ta firma, anto bo bisa tambe di kon firma. Live, bo mes duna un anunsio, pa bin firma i tin diferente motibu. E lugá aki, ta di bosnan, nos ta sigui traha pa kolektá firma. Ayera nochi nos tabata den Maluisa, un saludo na famia Dal, ku a habri nan porta di nan kas, pa nos por ta presente, anto duna informashon pa un dado momento nos sigui kolektá firma. Anto nos a haña un team kaba di Maluisa, ku bai sigui kolektá firma di henter bario di 13 aña. Ate, i asina aki, tur bario nos ta enfrentando, nos ta armando lidernan ku ta sigui kolektá. Un bèk mi ta anunsiá tambe ku nos bai ta djadumingu awor. Nos puntonan di kontakto e selular 518 24 58 ku mensahe di teksto, e selular 518 24 58, e BB PIN di MFK 265 FB 17B. Ta bolbe ripití e BB PIN. E BB PIN di MFK 265 FB 17B. Nos adrès elektróniko info@mfk.am. Nos adrès elektróniko info@mfk.am. Por sigui nos riba e kanal di MFK, ustream.tv. Nos stream awor aki, Jorge Corbo, anda wago. Ah, pasobra men, Américo no tin su banchi, no? Mi stima Kòrsou. Unda bai e banchi, Jorge? Firma pa reforma. Anto Doris e bai e banchi. Bai, bai. Bo stima bo pais? Bai. Opi. Bo, bo, ke wete? Muri pa mi pais. Bom, nos sigui. E kuenta di Twitter ta @GerritSchotte. Nos ta ripití, e kuenta di Twitter ta @GerritSchotte. Si bo tin nos riba Twitter, esei ku bo ta tweet, komunikado na video, portrèt, tur lokual nos ta manda den aire komo social media, nos ta Twitter. Anto, si bo follow nos riba nos Twitter account, bo ta esaki outomátikamente. Nos Facebook account ta facebook.com/SchotteGerrit, facebook.com/SchotteGerrit, òf tambe di facebook.com/MovementoFuturoKòrsou. Pegá na otro. Ripití, facebook.com/MovementoFuturoKòrsou. Nos kuenta di Instagram, @GerritSchotte. Ripití, Instagram, @GerritSchotte. Di manera di kustumber kaba, nos programa ta di upload mañan di ora na dia kompletamente digital. Persona ku nos sigui riba Radio Mas 99.7 FM òf wak atraves di nos kanal di MFK, bo por ripití òf skucha pa promé biaha. Esaki nos a kumpli ku nos puntonan di kontakto, mi tin un mensahe mas, esaki ta pa e team di Fara, ku djadumingu awor tin un enkuentro na Juan Domingo 205. E señora doño di kas a pidi, por fabor, pa propagandá ku tur habitante di área di Gato, Suas, Boca Sami, Jandoret i Banda Bou ku no a logra akudí na Saliña dia 26 di òktober último ei, por pasa den un ambiente ameno for di 12 or serka Yasmin na Juan Domingo 205 pa sostené i firma pa reforma. I el a prepará tambe un dushi sòpi for di señora Yasmin su kusina. Anto el a manda bisa tambe reforma ta di nos tur. I señora Yasmin su porta ta habrí pa un tur ku ke sostené henter team di reforma, asina nos yega na e pais ku nos tur ta deseá. Tur presente, na riba reforma. Yes, e ta bisa prohibí pa lubidá. Ku enkuentro ta djadumingu awor na Juan Domingo 205 di ku tur habitante di Gato, Suax, Boca San Miguel, Andorra di Banda Bou ta wèlkòm i tin un dushi sukulento sòpi ku e señora aki a prepará pa tur nos dushi yu di Kòrsou. Jorge Zulbarán awe den un setting nobo, Amerigo awe tambe den un setting nobo, nos a bin ta prepará esaki e último dianan. E team di técniconan a harna e kòki for di oranan di mèrdia i bo por wete shownan Lindbergweg, ba di Studio 99, bo ta wete studio ekipá. Fecha akinanan nos ta transmitiendo live n'e momentonan aki e programa Un Mihó Kòrsou. Ta posibel i pakiko? Pasobra for djawe e setup aki ta liber, aksesibel pa tur esnan ku awe. Ke pasa? Djasabra awor tambe, djamars otro siman tambe, djaweps otro siman tambe. I asina aki te dia ku nos yega e meta di kolekshon di e 50.000 firmanan pa reforma. Jorge. Bonochi televidentes i. Televidente, radioyentenan. Radioyentenan bon. Ah, bo ta stream. Oh, mi sorry Jorge, bo ta latino. Streamidente. En todo caso mi ta masha mi ta aprecia Gerrit pa invita mi trobe pa den programa pa asina mi por comunica cu e pueblo y manera e e titulo a bisa un miyo Corsou ta posibel. Pero ora mi pensa un miyo Corsou mi ta pensa futuro, mi ta pensa riba yunan, muchanan. Anto pa nos logra e miyo Corsou ei no nos tin cuminsa cuida. Ami ta gusta usa e palabra kuida pa motibu ku e ta enserá práktikamente tur kos. Kuida bo kas, bo yunan, bo famia, bo bario, bo pais. Anto, ora bo yega na bo kas, bo yunan, einan ta bin un kos spesial. Bo sa dikon? Pasobra e mucha ku ta nase ku e abilidat i inteligensia ku tur yu Kòrsou ta nase kuné, esei definitivo ta, tur yu Kòrsou ta nase ku abilidatnan, inteligensia i potensialnan inkreibel. Probablemente esei ta nos so nan ta nase asina. Pero nos problema ta ku nos ta deskuidá nan. Bo kon bo ta hasi kuida poko mucha si bo tin un gobièrnu den menos ku tres aña tin sinku minister di defensa? Kon bo ta hasi kuida bo yunan? Kon? E ta imposibel. Ta nifiká nos mester reformá e sistema pa nos garantisá ku nos bai tin un minister di enseñansa ku ta sinta por lo ménos kuater òf sinku aña i traha un maneho ku ta sirbi i kuida nos muchanan. Verifiká nos por papia kiko nos ke, miéntras ku nos no tin un sistema ku ta garantisá ku nos tin kuido, guia i instrukshon pa nos muchanan, nos no ta bai tin un negoshi. Verifiká, p'esei ami ta ferviente ku reforma, ami ta bai tur tur ku reforma, pasobra mi ta konvensí ku na momento nos reformá e sistema, tambe nos ta garantisá ku e gobièrnu por manehá, e ora nos ta bai kuida nos pais. Te ora nos bai den chèns pa kuida nos yu. Ta asina e kos ta. Jorge, nan ke obligá nos papia riba kontenido di lokual tin ku wòrdu reformá. Bo ta, nos tin diferente kos den nos mente. Nos, mi ta kere, no ke ta esnan ku ta traha e bachi pa tur hende bisti. Nos ta kolektando firma pa rechasá e sistema aktual, pasobra nos ke haña mandato di pueblo. Nos ke hasi koki democraticamente. E firma ta un sosten pa bai traha. Tin, mi acorda de den siman ei a bin otro hurista di meldo su mes na nos oficinanan aki nan den Saliña pa bisa cu e tambe tin e contenido di e bagage di staatsrecht, anto e ke forma parti dje team. Dos siman pasa durante e evento di di seis di october nos a haña un yu di tera ku a kaba na Hulanda a hasi su maestria den staatsrecht, anto e tambe a bin mèldu su mes an ku e tambe ke forma parti dje tim. Un otro meneer tambe ku ta tei 25 di sèptèmber na Bicos Entertainment Center, por sierto un di e fundadornan di Pueblo Soberano, tambe a bin ku su CV bin mèldu pa laga nan wak su bagashe pasobra e tambe ke duna un kontribushon. Jorge Amerigo. Nos bosan ta comprende ruta cu nos ta canando, caminda awe nos ta colectando firma pa rechasa un sistema cu no ta funciona anto acepta di pueblo e mandato pa nos bay traha riba e proyecto di tur e cosnan cu ta stroba Corsou di ta e miho Corsou. Ku nos tur ta kere ku ta posibel, pero nos a sinta soña riba dje, anto nunka nos no ta logr'é, pasobra e sistema no ta funshoná. Exactamente. Esei ta mi punto. Básicamente, pa mi sabi kos manera ta, manera mi ta pens'é, kon e reforma mester bira, esei, sabi nos a mira, ora nos yega e brug, nos ta bisa. E punto ta si, ku un sistema ku nos tin aktual, ku ta pone ku un minister no por sinta mas ku un periodo kompleto, e sistema no por ta bon. Esei ta e kos básiko. Ma pa mi, e reforma mester bini pasobra e sistema aktual no ta sirbi. Nos mester bini ku un sistema ku sí ta sirbi i ku sí ta bai pone ku un gobernante ku a wòrdu elegí pa e pueblo por hasi realisá su mandato. E ora ken por, pasobra ta saka un kompai banda ku a disidí ku e ta bai lanta mayoria den parlamento. Benta di stul. Benta di stul. Anto e mandato ku e ministro òf ku e gobernante a proklamá i ku a primintí, e no por kumpli kuné. Nos a ama Cabisali, Baja California. Me Amerigo, Jorge y pueblo cu ta scuchando. Sheldon, join, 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 join. Come aki, come aki. Tras un mic. Duna un mic pa mi. Sheldon, m'a Cabisali, Baja California. Nos tin Sheldon Josepa tambe live for di studionan den Caya di Saliña. Anto, remarkabel ta no ku un gobernador, den e kaso aki no butá dor di pueblo, pero elegí dor di pueblo, a gana elekshon. Na mi dado slòt, Lovers, Awas in Florida. Salud, Awas in Florida, nèt lo kere bisa. Anto, na Shell mi ku un awa tambe. E gobernador, nan ta yama e ku aki toma de protesta. E ta hisa su man, anto dilanti un públiko den un gym, den un gymzaal, el a el a hasi e toma di protesta. E ta hisa su man dje forma aki, anto e ta huramentá dilanti su pueblo. Anto, ora el a kaba di huramentá, despues el a huramentá su gabinete di diestres minister, Finansas, Hustisia, Agrikultura, el a nombra nan. Anto nan e ora ei a hisa nan man asina aki, anto nan a huramentá dilanti e gobernador ku ya kaba a wòrdu postulá, instalá komo gobernador. Anto e hòmber a papia su speech. Anto ora e tabata papia su speech, bo ta sinti e e emoshon di e logro, unu, ku pueblo a asept'el, dos, ku awor su deber ta goberná e pueblo ku a skoh'el. Awe, awe, un pais, kòrda bon, estado di Baja California no ta un pais, e ta un estado den México. Anto México ta e república. E ta un gobernador di un zona di sinku munisipio kaminda tin 3.3 mion habitante. E ta grens ku San Diego, California, Merka. Anto e presidente, gobièrnu federal a kabi subi OB di 10 bai 16%. Anto e tin un problema ku awor aki e komersiante mexikano ta bai kopen òf e pueblo ta bai kopen krusa frontera, kumpra na Merka kaminda sales tax ta mas abou, bin bèk Baja California, sea Tijuana, Mexicali, un di e munisipionan ku ta grens. Challengenan fuerte ku tin ku bai atendé kuné. Pero e gai, bo ta tendé den su speech ku kurason e ta bai goberná. No ku rason, ku kurason, ku ku amor. Pasobra esun ku a putele e logro di por a konvensé te la gana, e logre, e ta bibel, el a sintiel. Esnan ku ta goberná ku ami no a pueblo. No a pasa den koe. Nan no a pasa den koe. Nan no por sintié tampoko. Nan no por sintié pasobra yu hende yu hende no pone konfiansa den nan. Bo sa kon mi ta kategorisá ku aki? Bo sa ta tuma bo tempu pa bo komprendé kiko ta finansas públiko anto pa bo komprendé kiko ta ekonomia. Finansas ku ekonomia no tin nada ke ber ku otro. E ta zona manera ta sèn, pero finansas públiko no ta ekonomia. Nan a bai tuma medida kontra e pueblo pa kolektá mas sèn pa fix finansas públiko, anto e pashènt a muri riba e operatsi tafel. Ok, riba e mesa di operashon, nan kier sa nan a bin ke mihó operashon. E dòkter a operá, Jardim a operá, atei el a operá pa su curriculum, pa su siensia di finansas, Segun e, el a el a hasi e mihó kos tòg. El a skor, el a haña su doktorado. Anto djei a banda e pashènt ta muri tòg. Ekonomia. E pashènt a muri tòg. Sheldon, ta den esei nos ta bibando No, awe. sigur, sigur. Pero eigenlijk ta di manera ami ta mirando ta algo ku a sosodé pa pais e kaba. Pasobra si bo mira kon el a wòrdu asina 94 ta e mesun resèpt e tempu di ban pone. Awor na 2009. Si, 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 Na pero. 2000, ku helikòpter ku nan mester a sali. No, no, no. Ba, ku IMF? Si. Ja, pero ta ta e mesun resèpt. E Sure, mesun resèpt. E Sure, mesun resèpt. resèpt, pero riba di Si. bis'é, ki resèpt su nòmber ta? Si, IMF, IMF. No, no, pero. Te resèpt di IMF, Jardim Si. ta alumno di e skol di IMF. Bo sa kua e skol e yama? E mesun skol ku mucha di seis aña di lagere school por apliká. Ken no sa ku un gobièrnu su kaha por yena dor di subi belasting? Pero den manera mas fácil. Den manera mas fácil. Den manera Menos mas fácil. resistencia. Pero, pero e ta, e ta eigenlijk lo e mester tabata sa. Pasobra den momento ku bo ekonomia ta swak, eigenlijk bo tin ku motiv'é, bo tin ku hasi investering. Si bo disidí di saka e sèn for di pueblo manera wòrdu hasié, e chans ta grandi ku bo lo bai paralisá i stanka e ekonomia. Ekonomia, si. I hustamente ta esei. Si e chans no ta. Si, Sigur. Oiga, pero esei a sosodé tambe, esei a sosodé. Si. Anto den práktika e fogo ta mira ku e sèn no ta lorando mas. No. E sèn, e kos a, e kos a stanka, e sèn no ta lora. Si, pero pasobra nan a primintí e pueblo ku nan ta brinda 270 miyon den ekonomia. Esei ta fin januari ku e minister promé, Guta Martina, a primintí bisa. Steven Martina a E tin bisa. 270 miyon. Bai lesa na página 71 di Capital Dienst, anto bo ta weta ku nos a buta 270 miyon florin èkstra pa invertí pa por mitigá na segun nan, nan flakerend beleid. Anto. E flakerend beleid no tei. No, no, nan a splika. Den reunion di Komishon Sentral di dos siman pasá, tratando begroting di 2014, nan a indiká ku nan ta bai invertí un mion florin den Centerpoint. Nan a indiká ku nan ta bai invertí 11 mion mas den un par di proyekto chikitu. El a yega serka to? No, no, pero nos a yega serka to? 270 mion, nos ta kasi yega to. Shonnan, un mion den Centerpoint di 11 mion florin den e otro proyektonan chikitu. 14 mion total. 14 mion. No, no, Jorge, bo ke yuda nan? Un ku 11 ta 12. No, no, Asha su papia 14 mion. Ok. Mi bisa 14 mion, el a propag'é tambe den un reunion ku el a bai bisa nan unda ei. Pero tur Te ta ku nan bagus. 14 mion no ta un drùpel ku e ta plata. Koe no ta bai hasi niun sort efekto Pero riba si bo niun ekonomia. Pero si bo sa ku ora bo a tuma e medidanan ku bo sa, bo ta sa delantá for ora bo a tuma e medidanan ku e bo ta bai hiba un pèrdida di kupo di trabou di entre 1500 pa 2000 ata nan ta bai kasi ata nan ta bai kasi. Bo sa, bo sa ku bo ekonomia ta bai haña un enkrimping di 2.2% un ta mas. No, e minister di e ta bira menos ku 2%. Asina di e ta E ta menos. menos. No, pero. Si, si, korekto. E tin de esei si mi esei. Kiko segun bo a pasa ora di e kla? Ora un kompania manda di e kla bo ta krea dos, bo ta bisa dos impakto ku ta bira masha pisá. Un di nan ta impakto sosial, laboral, pasobra hopi hende bai trabou. 350 hende. Plus indirèkt. Indirèkt. Indirèkt ku ta bai laba den sinku shen, seis shen. Anto di dos, bo ta krea un buraku masha grandi pa ekonomia. Pasobra un aerolínea no, pa definishon ta un loke nan ta yama di un mashin di divisa. Bo turismo, no? Turismo ta di. Trese, den momento ku bo kit'é bo ta 150, 150 miyon, bo ta kita di bo 180 ekonomia. miyon ta kita Ta nifiká dirèkt bo di ta, bo ekonomia. den momento ku DEC o mi no sa ta kiko e gana ta pensa. Mi ta kisa den korant toevallig awe ku Tiara Air tin básikamente mesun problema ku DE tabata tin. Bo sa ke sosodé? Tin un delegashon di gobièrnu rubiano ta bayendo Venezuela. Aki nan, aki nan, aki nan tin mesun problema. Aki nan e minister tin, no, aki no tin problema. Aki tin e problema ku. Pa kua aerolínea? Pa defendé interes di kua aerolínea? Obviamente pa esun motibu. Kua aerolínea e delegashon di Aruba ta bay defendé? Tiara Air. Anto Tiara Air ta tin ke? Di Aruba. Anto kiko gobièrnu di Aruba ta hasi? E ta sali na interes di un kompania di Aruba. Ta aproba Sheldry? No. Aki nan no si. No, wak, wak. No, no, wak. Kiko no si, si bo si Gerrit hasi koi, ta abnormal. Mi sa enkuesta ku ta dje ku si el a bai Venezuela. No ta normal un gobièrnu ta defendé su pais ku su òf ta bai mas leu ku bo. Den e akuerdo bilateral no ku tin entre Kòrsou ku Venezuela no, den e ta loke nos ta yama un kompania designá. Pasobra ora bo ta firma un akuerdo bilateral ku otro kompania bo ta designá, si gobièrnu gobièrnu ta bisa oke e nan ta bula pa mi ta DA ku Inselair. Venezuela ta bisa esnan ta bula pa mi ta tal i tal. Tal i tal. Mi ke sa nan tin mes tampoco. En todo caso, ta nifica den un acuerdo bilateral cu bo tin cu un pais, bo ta designa un compania, anto ora cu e compania hay problem den e pais bo ta bisa no bo Ta kiso Pero, mi ta pero como e cos ta abo a firma e bilateral, No, no te no, compania a firma e bilateral, dus taba tin cu sali. Tin un cos mas, den e mesmo acuerdo bilateral ta bisa cu den momento cu un compania, un de dos partinan, ke tuma medida kontra un di kompania designá, ta mesun ku tin un kontrakt firmá. E no por sosodé eenzijdig, no por sosodé di un parti so. Bo tin di komuniká ku otro gobièrnu pa pa denunsiá e lokual bo ke denunsiá di e kompania. Pero esaki ta bai Yega un akuerdo. Aki nan no, aki nan poko funshonario ku ta disidí ke kompania bo Wak paga. esaki toka e e boluntat polítiko. E boluntat polítiko No a sé. no tabata tei, pero banda di esei. Ya di ken foto pega ei? Pero ya esei e boluntat no tabata tei, anto mi ta kere ku e konosementu tampoko no tabata tei. Paso bo sa sa ku lo wòrdu Di reglá ken bo sa ora papiando? di den momento aki e gobièrnu den kaso di DAE. Bo sa ta kòrda, no ta promé bia ku tin problema ku DAE, pero bo sa kòrda kon esei a wòrdu reglá anteriormente. Korekto, den e gobièrnu anterior. Klaro, Ta ta otro. e boluntat tabata tei, e konosementu tabata tei, anto e kontakto tabata tei. Pasobra riba e nivel ei tin bia ta esei ta konta, bo mester por kue e telefòn i bèl e hende i bis'é laga nos regla esaki. Korekto. I esei nos ta mira ku no tabata Bo tei. sa ke pasa, Charlie? Dos bia ku no tin buska diferensia den su tur dos bia. Awor, mi sa ke tin paga avion si, pasobra aparentemente e doño di avion ta kòrda buska pa kobra bo pasobra no bin pa nada. Dos bia a manda un avion buska, pero e punto ku ami ke ta disi nan ta e minister a aktua asina dikon pasobra e nuenda no a fota p'e. Pasobra si nuenda a fota p'e no, e ta hasi koi. Pasobra si e hasi koi otro bia no ta kòrda kòrda kuné. No, e gai den si kuné pasobra ta kende ta p'e. Ta ken e tin di sirbi? E tin di sirbi e pueblo fotador? No, e tin di sirbi cacique. Sí, cacique, juist. Desei E tin di sirbi doño partido, financista di partido, esei e tin di sirbi. Esun cu lo bot'e einan. Esun cu lo bot'e einan. Pero si ta pueblo pone einan, bo ta actua contra. Kere mi bo ta actua contra. Of segun e e tendencianan ta move, pasobra durante luna tin hende ta acerca bo, tu interesnan ta wordo sirbi. Siendo cu locual bo ta bisando bo tin razon, Jorge. Si e pueblo vota pa bo, anto bo ta wak e. Mi ta bolbe bai bek na e gobernador na Baja California. E manera bo ta goberna un pais, nos ta un pais. Ok. Un teritorio chikitu pero nos ta un pais. E manera ta goberna un estado. E manera ta bai goberna na drechi bou di un struktura hopi mas adekua pa por yuda e 3.3 miyon habitantenan ki tin. Aki nos ta 150 mil habitante, anto nos ta valse staat tras di valse staat. Ki mi ke men ku valse staat? Ku niun hende no ta logra hasi nèt nèt nada p'e pais pasobra ki ora, tende mi, tende mi, ban puntra Frits, Dien ku Cleopa, nan a salba pais? Nan di nan ta bai salba pais. Charlie, nan a salba pais? Nan a salba si. No, no, no. E e pregunta ta, nan a salba pais? Te saki te reddingsboei? Si te saki te reddingsboei no, shonnan, ami no ke wordu salba. Ha? Nan di nan ta bai bin ku gobierno? Anto awe un, mi ta tin un reunion awe meinta. No ta un sekreto nashonal, awe mi ta tin un reunion awe meinta. Anto den e reunion ei, hendenan ku ta topa tur dia, ya, pariba ya. Nan a bisa, Maar het was wat de meerderheid van het parlement op dat moment wou. Tende kon nos ta beredeneer no? Ke men e gai ku doshen voto a hasi lokual meerderheid den parlamento tabata ke. Pero e pregunta ta, e lokual ku e parlamentario ei ta hasiendo ku supuestamente un asiento, e ta karga aprobashon i valides di pueblo? Nunka. No. Esei ta nan problema awor aki. Anto, den un pais reformá no tin hende ku asiento ku ta saka stekker pa bisa ami ta bai hasi kòki na otro manera pasobra ekis motibu. No. Bo ta bai un referendum revokatorio, anto bo ta revoká e mandato dje gobièrnu. No ta pueblo bo ta bo, ta pueblo bo kita bo. Un por ta asina ku diripiente un hòmber ta disidí ku awe el a lanta bon, anto e ta konsiderá ku e gobièrnu ta hasiendo daño na e pueblo. Bai puntra e pueblo si e gobièrnu ta hasiendo daño. Anto si e pueblo bisa den un mayoria, den un sistema ku nos ta bai reformá, ku tin un referèndum revokatorio, e ta revoká e mandato na midterm. Pasobra bo tin ku kuida tambe ku bo ta bini. Anto esnan ku ke kumpra? No, nan bai kampañá, pero kampañá pa konvensé 30 mil hende, pasobra ta interes nan wòrdu sirbió. Wèl, e punto ta no, i e malestarnan ku nos ta sinti den pueblo, e ta e konsekuensia lógiko. No ta isistí yun gobièrnu ku ta karga sostení mayoria manehá nada. Pasobra den e momento ku bo tuma un desishon, tin mayoria ta kontra bo. Ta imposibel pa manera kende kon ku nan bòlta e sistema aki no ku tin nos aktualmente sea ku nan a usa asiento di hende òf benta asiento òf kumpra asiento kon ku nan bòlta i bir'é no no ta existi bo maneha un pais si bo no tin sosten di pueblo pasobra ki ora bo tuma desishon bo tin mayoria di pueblo ta kontra bo kon bo ta hasi maneha ke mane maske ku bo tin e mayoria den parlamento e ta nifiká ku bo por maneha. Ta ora bo tin mayoria di pueblo bo maneha, no mayoria di parlamento, pasobra mayoria di parlamento mester representa pueblo. Bo kita sosode ora bo konta tur e fotonan ke e e 11 miembro nan tin, nan ta mayoria. Si bo falta mas 5 mil, no? Si, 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 nan ta mayoria. Nan ta Oki e mayoria. oposishon Bo ta ta mas kon bo ta, tantu. exactamente, bo bo opositornan tin mas sosten ku bo, ta kon bo ta Ke hasi manera, maneha ke manera ta E no konta, bai. ta konta demokrasia ku ta, pasobra demokrasia E ta no ta mayoria, to? funshoná. Anto ki ta pasa awor? Ki ta pasa awor? Ta bin un minister ku ta echa un baño. Ora bon, echa un baño, hasi un kos ilegal. Pasobra bo no ke pa e gobierno kai, bo ta bai defendé bo. Bo ta bai hasta bo ta bai asina leu di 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 un landsbesluit pa bo purba tapa e kos ilegal anto kier sa bo ta hasi ilegal. Sí, korekto. Esei e sistema ki ta permití. Pasobra el a pasa, el a pasa. Banko Sentral saka 8.2 miyon paga poko hende pa hasi nan miyonario sin ku parlamento aproba e pagonan. O ta ken di paga kos? Den kua aña? Esei a sosode prome ku 16. Ok, pero den kua aña? 2009? No, ke kere den, ta kòrda si. Bo sa kiko pasa ku esei? Nan bai finansia kampaña pa nan gana e referendum. Ku sèn di pueblo nan sa. Anto ken aproba e kos ei? No hende. Verifiká e sistema aki ta asta permití pa un minister ku a sinta ocho aña komo minister di finansa, keme e sa bon Di bon ken bo ta papia? kon di Silvia Delano, e sa bon bon kon e sistema ta funshoná. E ta bai tuma un desishon laga traha un landsbesluit pa purba defendé un kos ilegal. Pasobra echo ta ku presupuesto, e derecho presupuesto ku nan yama budgetrecht di parlamento, no di gobièrnu. Ta imposibel gobièrnu bai tuma un desishon òf aprobá sierto paganan ku no ta presentá den presupuesto. Anto si ta entrada e etapa ku gobièrnu, suponé ku ta lokual nan ta purba bisa hopi sí, pero ta ganashinan ku gobièrnu mester. Oke, bo ta tuma e ganashinan, bo ta buk nan, bo ta bai parlamento pa bisa parlamento, e negoshi ku mi tin 8.2 mion, kiko mi por hasi kuné? Òf ki nos por hasi kuné? Pero bo por disidí di paga hasi poko hende milionario, usa e plaka pa hasi kampaña den referèndum kontra di sí òf kontra di nò. No, kontra di nò. Anto awor bo ta bisa mi nò, ku tin un landsbesluit. Ke men. Ki si se Pero e bo sa landsbesluit ki ta bo ta hasi bisa, kos ilegal? bo sa ki bo ta bisando si no, Jorge? Ku sèn di pueblo wòrdu usá Kontra e pueblo mes. pa 38.261 hende ku tabata pensa algu kontra di nan, nan a usa nan propio plaka pa konvensé otronan. Anto ku 4.000 hende si e gana. Bo sa ku bou di kalke sirkunstansha no, un ganadó ku 52%, 52% no? Anto e otro ku 48% lo a konsiderá ku su pais ta dividí, anto ku e tin ku smelt sierto dje kosnan ku e 48% ta kere den dje pa e pais por a krusa bira 10 di oktober un pais kaminda unidat lo a reina. E nan ta inmoral. Awor ku nan ta bisa sí, pero tin un landsbesluit. Bo ke bisa mi ku e landsbesluit ta bai hasi e kos ilegal ilegal? No, pero, no, toch, pero toch. Pero esun ku ta, esun ku ta tin ku wak e landsbesluit robes. Di mes na e momento ta bon ke wak e ropa. Claro no, pasobra e ta tin baat bij. Anto ta yega mia seca tambe. Ora bon ta Algemene Rekenkamer a detecta e cos aki. Esaki ta rapport di Algemene Rekenkamer di aña 2000, no, 2000. Pero ta análisis di cifras di 2009 y tambe e 10 lunanan di 2010 Antillas Hulandes. Pero claro, bo ta ora nos a yama e minister den parlamento p'e rapport aki. Anto ora nos a bisa e ban hende rapport aki di no, un ta e a traha rapport, ta Staten traha, Staten busca moda cu moda cu ne, e ta bay riba un rapport cu e a laga traha awo di PwC, pa sa si e rapport ta bon da gaan we over tot de orde van dag. Bo por magina bo cu un minister cu un scohe ta dicidi cu un rapport di Algemene Rekenkamer cu ta Staten, e ta raporta na Staten, corectamente raporta na Staten, indica tur e cos robesnan aki den e rapport, raportahe aki, e minister ta dicidi cu e ta coge cos di buti un banda. Anto e parlamentario, e coalicion, paso nos e ke a yama e reunion di Algemene Rekenkamer rapport pa nos trate den den Staten. Anto minister tin buti un banda, anto ku oposishon kargando bis'é, Si, bo tin un banda numa, pasobra nos no mester e rapòrt. Ta asina ki nan ta maneha un pais. Ta p'esei. Pero, ta esei e sistema ta permití. Pasobra e sistema ta permití ku e señora ku mi ta por menshoná, e eks minister di finansia, asina awe tin un jòb ku ta pag'é 300.000 euro pa aña. Pasobra ta esei ta su rekompensa. Esei ta su rekompensa. Sin papia di e French benefits, anto ku su estudio. No, no, wanta ratu, wanta ratu, wanta ratu. Nan ke ser presidente de e banco tambe. Ki ora? Ki ora nan ke ser? Ki ora nan ke ser? Ora ke esun baha. Pasobra esun Anto di ku esun ke pa e bira. Claro, pasobra tin ku skonde, no ta lógiko, but e sistema ta permiti e kos ei. Mi ta komprende. Esun tin ku bira pasobra debe tapa e kos di otro. Claro. Ah, ok. E sistema ta permiti hopi. Korekto. Pero ken di ku skohe su presidente di su banko? Awor p'esei ta e punto, p'esei mester di reforma Gerrit, p'esei nos tin di kambia e sistema, nos no por permití mas ku den e pais aki poko hende ta hunga sabí anto ku e no sèn hasi lokual nan ta bon kuné, nos no por permití. Ban den otro tema, ok? Bo a wak ku e panel ku nos tin awe, ki boso ta pensa? Poko Valentin, kuantu home run? 60. 60. 60 home run. El a kibra un record di aña 60 y pico, 64. Ta den un no, den bo materia nos ta. E esun cu ta tin e record yama. Sadaharu Oh. Ok, japones. Ok. El a kibr'e, Kòrsou ta den publicidad den teritorio asiatico. Toch? Japon? Anyway, un dado momento hasta el a cruza wereldwijd. 60 home run. E record tabata na 55. 55. 55. Sinku homerun mas, ku lokual na 64 a wòrdu si. A dura 49 aña promé ku un hòmber a nase pa kibra e record di 49, 60. Ku ever bini un wak di bite na 61 bai di lati. Sí, pero ku a tin 21 e, 22, 22 aña, pero nan otra tin bai lati sí. Bai tin ke ku lati sí ke sí. Bo sa ku esnan ku ta trata di organisá e evento pa Coco Valentin dia 17 di novèmber awor ta buskando mané hende loko? Finansas, apoyo finansiero. Di parti e gobierno actual, 28, 30 mil euro pa nan paga stage, pa nan paga conan cu tin cu tuma lugar den Chirino Ballpark. Nan no por haña niun hende. Sí, pasobra e tin semper, pero e tin semper parti toch? Fondo Fondo di deporte di tres Anto kico tin bai seca dje? Den restaurant chines bo tin bai? No, pero bo tin bai seca dje den restaurant chines? Bai pidié. Bai pidié, por fabor yuda nos. Esei bo di mes. Sí? No, pero e sistema no mester ta asina asina. Naturalmente ku no, pero si pero asina ta así. No, pero e pero e mester. cambia. Kruiwagen politiek. Mester Pero ta, no, pero ta hustamente esei nos tabata bisa semper e palabra no por tin kruiwagen politiek. Anto sigur den un guy di e di e envergadura di Coco. Bo ta comprende? Un hende no mester por cana limosna pa nos pueblo celebra e presencia y venida di Coco. Bo tin Ta ku algo ku no respetá, por. bo tin ku respetá e lokual nan Anto ta bo la hasi. bisa bo, bo sa kiko Gerrit no a pronostica e hazaña aki den 2011. Sí. Pronostica e hazaña. E conoce Coco fi Pero, chiquito. pero bo sa, Tambe si si awor aki mester bai mendiga pa e semper si lo nos por. Pero ba, no es increíble. pero wara, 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 Gobierno wara, por ta mendiga. wara, wara. Coco Valentin, un estrago di, un tin nomber pa duna E igual. hazaña mas grandi di Shona, historia. si nan tabata buska 30.000 florin pa paga e konan ku nan di ku buta pa e evento pa pueblo dia 17 di novèmber. Ora Coco Valentin ta na Kòrsou, 30.000 euro ta ñaña, Peanuts. ku lokual e hòmber aki a hasi riba plataforma internashonal pa buta Kòrsou su nòmber ta resoná den kada skina. Gerrit, e hazaña di mas grandi den historia di Kòrsou. E di dos mas grandi di nos amigu Martin. Randy. Pero e hazaña di mas grandi historia di Coco, e hazaña di Coco di kibra e record di Bruno Salvador. No tin hazaña mas grandi Sí, esei. Ota pero- kiko mas e kai ki mester hasi? Andrew No, Jones, pero- 8, 8, 8 times Golden Glove, Correcto, Yes. tambe. 10, ta un hazaña. Sí, ta claro ku hazaña. Ah, hombre, ta- Que menos Hall of tin- Famer. E hazaña ku mas hende hasi, tin un gana 16. Pero e Coco Coco hasi aki, kere mi, e historia di Kòrsou, mi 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 ta un hòmber di deporte, sí, e hopi aña. No ta existi niun hazaña den analnan di deporte di Kòrsou ku ta super mas grandi. Pero di kon nan no ta mira koe anto? Di No, kon no nan foto di pa kon nan. nan no ta mira koe? Esei Pa so di nan nan no ta mira Sí, koe. correcto. Pa ki nan tin mire? Si e foto pa nan toka, nan no tin sentimento Nan ku tin- tin ora hende foto pa nan no tin. Awo awe na keda kla. Na ya Eh, e ah, support financiero. No serka gobièrnu sí. Stanley Palm no ta ku e telefòn. Ashes, e voicemail tabata kontestá bonjour, franses? E telefòn a kontestá, será? Sí? Unda ta? Ah, ok. Paris. E gobièrnu, nan ta poko di matopa, hende ku ta hopi, hopi serka di e suite di hotel. Hotel. Hotel Cura Orlando, Orlando. Kua es un lodge of es un Tur dos, tur dos, ta hopi serka. Anto, mi ta mi a puntra e bon, ke pasa? Ta bisando kos inkribel. Eigenlijk e nan no mester pèrdè. Tur kos tabata kla ku un grupo kolombiano tuma e hotel over. E úniko kos ku e grupo a bisa si, pero es largo ku konosimos paga boso. Ku boso ta un mas o menos un minuto. Boso a gobierno ninga so? Sí. Gobierno ninga. Anto mientras tanto nan tin fondo den No den solamente den esei, transferencia. gobierno ta doño di tur e terenonan di Corral Orlando Lodge ku ta bal mas 27 mil. Gobierno ninga esun mion ku e hendenan keda sin keda na trabou pasobra si nan a paga esun e grupo colombiano a tuma over mion bai kasa. Kaminda, kaminda por ehèmpel. Awor, bo sa kon es hende ku a papia ku mi finalisá e kombersashon? E di ku mi papia su malo ta pasobra si Gerrit ta tei ku mi no hasi nunka. Si Gerrit ta tei, e nan kere ku mi na trabou. Bo sa dikon? Nos lo bai Stichting Economische Ontwikkeling, Correcto. wòrdu lantá pa impulsá ekonomia, anto inada nos a saka un soft loan pa finansiá 1 mion, anto ya atendé zorg wak tene ki es efekto spiral ku e pèrdida di kupo di trabou aki ta bai mishi ku henter ekonomia di e pais. Claro, no. E ta kosta Pero gobierno si mucho mas ku 1 mion. Parece do governo Sí. social. Bom, nos a papia di Coco Valentin. Na keda kla ku esei. Awe. Na unda na keda kla ku esei? No. Ami ta verwacht gobièrnu, bo si No. gobièrnu. Ma bisa bo, Pero na no keda na no keda kla na gobièrnu. Stoi papia di gobièrnu, pasobra nos no tin gobièrnu. Bo ripará ku nos no tin gobièrnu? No, no si gobièrnu ta parti sensi. No, nos tin gobièrnu. Pa parti sen. Nos tin gobièrnu ku ta parti medida. Esei si nos tin. No, sen tambe. No, no. No sei os. Ata nan po exonerado di debe. Ata nan 126 No, no, mil. pero front page ya. CEOs. De repente. Oh, ta kombin. No, para, pero Es sucede que ta pasando ali no No, lugar aki. pero nan tin sen pa paga. E fiansa ku nan tin gobièrnu. Sí, Serto? pero si CEOs por gana plaka, Mester CEOs paga. kuminsá los af. Dikon dikon e sèn ku nan a kolektá di e penshonado tin ku bai awor aki pa eksonerá kwijtschelding? Wak, Sania ta otro for di kwijtschelding. Nan a skòrs e reunion tot nadere orde. Shonnan no ta por nada nan a skòrs e reunion. Awor aki nan tin problema pasobra promé di desèmber 2013 ta bai yega, anto no tur kos ta status quo ku trahamentu di hospital. No bo sa pakiko? Pa un kier, pa un capricho, mi no ke traha e cos riba Amsterdam. That's it. Sí, pero bo no ta un trago. Ah, sí, tin mas trago. Pero te ke a paga, ke a paga, ke a paga, ke a paga, Ke a paga. ke a paga. Coco Valentin, ke a paga. Sí, sa ke a paga. Un compania na Corsou a dicidi di puta sosten. Bo ta henter un berguensa. Berguensa pa un. Anto bo sa cua compania? Compania venezolano. E, e. PDVSA. Ay. PDVSA a rekonosé e importansha di Coco Balentin, anto gobièrnu di Kòrsou mes no. Ba mas leu. Miss Kòrsou, e linda pou. Otro debakel. Ai. El a yega Rusia, nan a paga e ticket, nan a paga e fee pa Miss Universe, hotel, that's it. E pañanan ku ba weta e beyesa aki ta. Ta show riba e plataforma internashonal ei. Ken a regla esei? Bo ta ferwagt ku e beyesa di Kòrsou, ke ta bai show? Ta bai show su kara bunita, e ta bai show su kurpa bunita, e tin ku bisti paña tòg. E tin ku e tin ku e tin ku mustra e paña folklóriko pa tur hende komprondé ta di ki region, ki sektor, fe unda ta bin. Imaginá bo un totèki. Shon, komprondé un kos. Ora bo ta komprondé kiko ta un beauty pageant, anto no ta pa broma, pero na 2006, komo diputado di turismo, aki a disidí a rabia, anto mi a bisa nan nos ta bai yama Donald Trump su Tower Building na New York. Ki mishi mi konseshon, mi pèrmit di organisá Miss Curaçao International pa mi por manda Miss Universe, Miss Universe, den man di un persona, un natuurlijk persoon. Mi a reclama nan, e hende cu ta tin e concesion a bay biba afo, anto el a bay cu e permit. Anto nos no a organisa Miss Curaçao pa motibo, si, pa motibo cu nos no tin e concesion. Mi a bisa hendenan di organisacion di Miss Universe cu bay deze. E vergunning ei mester ta den man di Ministerio di Turismo. Dikon? Pasobra Ministerio di Turismo den kuadro di bo beauty pageant ku bo ta organisá, ku yama Miss Universe, nos ta usa nos beyesa di Kòrsou pa usa pa propagandá nos dushi isla. Einan e mester ta. Shon, mira pa bo traha pa nos haña nos pèrmit den nos man bèk, anto nunka mas no duna un pèrmit di un pais den man di un hende. No por. Fe 2006 bin ariba. Mi ta kòrda bon, señora Evita Nita, direktor e tempu interino di CTDB, huntu ku mi, nos a firma tur e dokumentonan den Concordiastraat 24, den Bestuurscollege, ai ariba, nos a firma e dokumentonan, anto Miss Universe por a wòrdu organisá pronto. Awe, un gobièrnu, en bes di e, anto, wara, wara, nos ta warda wak, kiko ta pasa? Ta gana bo. No, shownan, bo mester respetá, nos mester kategorisá ta kiko nos ke propagandá. Ok, Miss Teenage International, ok, nos ta bai hinka nos skouder rònt dje. Miss World, nos ta hinka nos skouder rònt dje. Miss Universe, definitivamente nos ta bai. Tres beauty pageant internashonal nos ta bai hinka nos skouder rònt dje. Tur e otro beauty pageants nan ku ta wòrdu organizá, shownan, gobièrnu ta atendé ku e tres grandinan aki. Bo tin ku tuma un desishon, pero kua desishon bo wòrdu tuma den un pais kaminda no tin gobièrnu, no tin maneho? Mester reformá e pais aki. Un mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di sirkunstanshanan aki. Pero nan no ta komprendé mes e envergadura di e asuntu. No wak na televishon den siman den durante World Series ku Sandra Burgess tungando. Gobierno di Aruba manda un batayon of un hende set up un stand dilanti stadion y Aruba. bandera Aruba. Anto mi ta puntra mi mes bon, nos tin mas cu 15 aña cu nos tin pelotero den den Grandes Ligas tungado. A hunga World Series, bo mira Andruw Jones a kibra record cu nunca mas mi probablemente ta kibra. So tambe ta un haña no. E promé horon. Ku 19 aña dos home run. Riba ken su stoel el a tira e bala? Un ta den Yankee Stadium? Ken ta den e record? Mickey Mantle ta den e record. Mickey Mantle es e bala kai den e stoel di Mickey Mantle. Ta nifiká ku simplemente e hendenan ku ta manehá e kos no ta komprondé mes e Pasobra si bo mira mes awor ku den e kos di deporte, Jorge, kiko nan ta hasiendo ku e kos di deporte? Nos ke plama e kos fe otro pa lanta zogenaamde instituto pa kuri. Problema instituto, kiko ta sosodiendo den e veldnan kaminda? Mientras tanto nos ta diskuti over di instituto, e veldnan ta status quo p'e ultimo trinta, kuarenta aña. Si nan no ta komprendé e punto, ki ta sosodé? Na momento ku bo bo bin ku un sistema kaminda bo ta eligí un minister president, anto e minister president ta bini ku su kabinete. E bo bin ku bo a bimba no. E bo bin ku bo a bimba. No, pero e ta hire and fire. Ora un hende no ta funshoná e ta fire e. Pero e no por bin ku e tin bin ku un eksperto den materia paso si e no bin ku eksperto den materia no ento e pèrdè kara dilanti di votadónan. Siguiente elekshon e por bin ku. Paso e ta responsabel. Paso e tin ku responsabilisá su mes. Un hòmber ta pleita ku hendenan, nan ta pleita ku otro paso e minister minister presidente pretendé ke tin biaha ku su kasá. Riba kosto di gobièrnu. E kos di pleitamentu di gobièrnu aki, pleitamentu ta bira. Pero e mesun gobièrnu, e mesun kapartida, un par aña pasá, ban minister, pasobra e minister kere bai Hulanda ku su kasá. Pero ta di mesun partido, Pueblo Soberano. Ku e responsabilidat. Lia Willems. No ta insistí seki e kompañenan aki. Ta nifiká bo mester bin ku un sistema kaminda bo ta fota dirèkt, anto kaminda e minister, spesialmente minister presidente, ta sinti su mes responsabel pa actuacion di ministernan. Awor cu nan tu sabi no, cu cada minister tin su mes Lider. Exacta. Anto con nos a si maneha pais aki? No ta existi yun caminda na mundo cu tin un minister president cu tin 853 voto. Si tin un pais asina na mundo, please bo stan bisami ta cua pais e ta. Pasobra no ta existi yun pais riba mundo aki cu tin un hefe di estado cu tin apenas 853 voto riba su nomber. Ta ni sikiera entinde procent di electorado. Por lo menos bo mester tin 52% di electorado pa bo ta minister president di cualkier pais. Aki no, aki un punto no sa cuanto por ciento di electorado pa bo bira minister president. Nos ta bai, señornan, nos ta bai pa un break cortico, anto despues nos laatste cuatro minuutnan prome cu nos yama. Ayo, awe tin final. Si, bo a stroba mi. Bo a stroba mi. No ta papiando cu bo pueblo. Mas importante. Mas importante. Bo a bisa bo kin bo a bisa bo. Asina mes. Nos ta bai un rato. Un comercial nos ta bai comer. Shade con Maya Jane. Fantastico, fantastico. E tin sazon. Tur cos ke mester tin e tin. Hopi campeon. Shonan cu curason a. GB Doran a canta e jingle aki hunto cu su team cu curason. Nos a dunele e contenido di informacion cu tin cu bai den jingle pero bo ta weta cu pa hopi hende. Awor aki ya mas di 10,000 firma ku a wòrdu kolektá pa nos yega na e meta final ku nos tin 31 di desèmber 2013, kolektando firma, rechasando e sistema aktual, dunando nos e mandato pa bai traha riba e pakete ku nos bai reformá. Hopi kos ku tin ku wòrdu kambiá. Nos por menshoná diferente, nan nos bisa ehèmpelnan di nos komo polítiko, Ku nos ta weta pakiko e sistema no ta funshoná, pero pueblo i fora tin mas, e tin mas kuminda pa nos pensamentu di e proyekto di lei ku tin ku wòrdu finalisá. Awe, na mi duna un ehèmpel, awe diskushon den huishoudelijke commissie tabata ta ku tin ku paga resibunan ku a wòrdu kreá dor di e di dos parlamento. Nos a ta kòrda e di dos parlamento, kaminda diripiente nos a tin nos a tin presidente ku visepresidente. Di e Staten original, anto di ripiente ta tin un Staten ta sinta den Van der Valk Plaza Penthouse ta reuni cu griffier cu kico ta tuma decision. Awe den comision di como ta yama e propiamente? Domestico, huishoudelijke commissie, den e comision domestico a bini cu mester paga e advocatenkantoor Bonaparte, no? Bonaparte Aardenburg mester paga nan. X tantu, 30 mil, kuantu? 30 mil mas. 30 mil florin mas. Bo sa pakiko? Bo sa pakiko? Pa e kosnan ku nan a hasi den e parlamento ilegal. Shona MFK, un posishon kontra. Ta ke esaki ta? Bosan bai wak kon bosan ta pag'ele, pag'ele for di bosan salaris. Anto, bo ke sa ke hendenan tipiko ku a defende e kos? Esnan ku orkestrá henter e kos. Ha? Nan ta, no, mester paga nan, no, p'e aki. Bo sa ke mas a sinta ken ta voorzitter? E voorzitter ta e voorzitter di parlamento. Ah, voorzitter di parlamento. Anyway, shownan, huishoudelijke commissie awe ta tin ku aprobá pago di parlamento pa e staten ilegal. Un kos asina den un pais reformá no por, no por. E no ta sosodé tampoko. Ke men, nan ta tumba bo gobièrnu, dal un golpe di poder, anto abo ta end up aprobando pa paga lokual nan a hasi den un status di un golpe di poder. Ilegal. Charlie, bo konosé koi den staatsrecht? Inconstitucional. No, ta zona straño. No, pasobra bo sa mi ta siña hopi. Ke men di, mi ta sinti mi hopi bon huntu ku bo sa, so mi ta siña hopi kinan tambe. Pero ta zona en bèrdat straño si. Dominicana esaki ta tuma e decision na tanto ta ken ta esnan ku a tuma e decision i para pasobra awor ku mi tamba ta entende ku ta ken ta esnan ku a bai pro ken a ta ken esnan ku a a No bai pero pro esei ta e esei. parti pero esun ku nan a tuma kaba nos no ta sa Nan a pasobra pag'é nan a pag'é delantá. Nan a pag'é den e e vacuum ku ta tin kaminda Anto nan a ku e poder. anto ta ken a paga esun ku awe ta e minister di finansa te a pag'é di ei tambe pasobra tambe ta ta minister di finansa. E ora ei un puntra no hende nada, pero awor ku e kos a bai bin hende nan ke manda Nan tara pa paga. despues. Nan manda un deklarasi despues, anto sin bai lege de stukken, sin nada, bisa bo ata aki e kono komo así, paga! Shona, minuut nan bai laga nos. Wel, ami dis gradisi bo un bia mas Gerrit pa invitashon i tambe mi ta spera ku mi a duna sufisiente informashon na nos pueblo. I spesialmente esnan ku ainda ta tantiki duda di asuntu di reforma, laga mi bisa bo, ami ta un hende original di pais. Mi mama ta un antesedente di e promé abitantenan di Kòrsou. Men ora mi bisa bo ku nos mester reformá pa nos haña un mihó Kòrsou, kere mi. Ta ku un reforma so nos ta bai haña un mihó Kòrsou. Anto e ta posibel, basta bo bin firma i sostené e kampaña. Mucha danki. Sheldrick. Fantástiko, pa mi tambe tabata hopi great pa tei. Mi ta kere mas bia mi ta bin pasa. Mi ta kere nos tin ku hasi un evenemento kinan. Nos mester hasi un evenemento. Shonan. Bo por wak ku tin chips pa nos? Correcto. Nos Ta tin chips. nuggets awor. Saca bek af. Shonan, pueblo, bo ta welcome. Mi ta kere djasabra awor tin stoel publico. Bo ta bin, bo por participa tambe. Un miyon Kòrsou ta posibel. E programa aki Djamars di nuebe or pa dies or, djaweps di ocho or pa nuebe or, djasabra di ocho or pa nuebe or. Anto nos ta wak nos tin mas orario. Tin mas orario, Chris? Bon, awe nos tin 88.9 FM riba beisbòl, si no nos lo bai un ora mas awor aki riba 88.9 FM. Mas plus, no? Mas plus. Amerigo. Ok, bon, un danki tambe. Anto mi kier a gradisí tantu Sheldry ku Jorge ku nan a bebe, Gerrit bo tambe. Danki un mihó persona ku posibel nos mester reformá anto takinan nos tin ku bin duna sosten. Bini bin firma, bini bin duna nos sosten pa nos por reformá e pais aki. Sheldry bo firma kaba? Si. Ki bo firma? Mi stima Kòrsou. Sheldry tambe tin su banchi bistí shònan. Kòrda bon e banchinan aki na momento ku bo firma. Bo ta haña bo bancha apostima Kòrsou pasobra ku aki ta pa generashonnan ku ta bini. Shonnan, si aki. Tin yega nos reformante di. Bon, ok. Shonnan, nos a dispidí for di akinanan Lindbergweg, Saliña, zonder nummer, for di studionan di Un Mihó Kòrsou Ta Posibel i no lubidá, enkuentro djadumingu awor na Juan Domingo 205. E señora a traha sòpi pa tur habitante di Gato. Suwats, Boca Samí, Yandurá di Banda Bou ku no a logra akudí dia 26 di òktober último ei den Lenbergweg, Sania. Shonnan, e señora no ta buta bo firma promé ku bo drenta kas i no ta ninga bo sòpti si bo no ke firma. Esei ta besnan ku ta hasi oposishon barata kontra di un evento kaminda públikamente nos a indiká ku nos ta bai papia over di reforma, tur hende tabata liber pa bin Sania. Shonnan, nos ta dispidí. For di akinan na Saliña. Bonochi Amerigo, Jorge danki, Sheldry bo tambe, un placer di tabata hunto cu boso, anto Jorge bo ta dispensa pa bai wak final di baseball. Shownan, danki. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.